Ja? Is pa kuminsá? Ja? Danki, señor presidente. Bo ta e timer bek na sero, por fabor. Señor presidente, pueblo di Kòrsou, sanshonnan den e mundu di awendia a bira kasi komun i koriente. Espeshalmente den kuadro di Nashonnan Uní, no ta pasa un siman òf un luna òf bo ta tende di sanshonnan ku Konseho di Siguridat di ONU, Verenigde Naties, Nashonnan Uní, ta konsiderando òf asta aplikando. Den un sierto di punto di bista, señor presidente, esaki ta algu bon. Bo por bisa, pasobra e ta nifiká namelijk ku komunidat internashonal òf un pais, ora e ta di opinion ku un otro pais ta violando reglanan internashonal, no ta disidí di apliká e sanshon di mas pisá. Ta kua esaki ta, señor presidente? Bai den guera ku un otro pais. No, nan ta disidí en bes di bai guera di ehersé un preshon mas leve, sanshonnan ekonómiko, pa fòrsa kumplimentu ku reglanan internashonal. En bes di start un tiramentu di rakèt ku proyektil i misilnan, señor presidente, nos ta bai over den un kuadro di preshon atrabes di sanshonnan ekonómiko. P'e motibu ei tabata nesesario pa adaptá e lei bieu di sanshonnan di Antia di diesnuebe nobenta i shete. E lei ei tabata hasi solamente posibel, pero no obligatorio, pa Antia bini ku un sanshon. Ora komunidat internashonal, leinan, desishonnan, akuerdonan internashonal ta eksigí esaki. Den sierto sentido, Antia di e manera ei tabata apartá su mes di komunidat internashonal. Anto esaki obviamente no por. Komunidat, entre otro Nashonnan Uní, tabata eksigí pa tuma medidanan di sanshon i ademas nos a tuma e obligashonnan ei riba nos komo pais. Den nos sanctielandsverordening eigenlijk nos tabata bisa comunidad internacional nos ta bay wak si nos ta bay bin cu sancion. Esey eigenlijk no por. Y e pesey ta un bon cos cu ta bay adapta nos ley na obligacionnan cu ya ta existi cerca nos como pais. Pero señor Presidente kinana mi ta papiando di pueblo di Corsou, mi ta papiando di Nacionnan Uní. Mi ta papiando di un mayoria ku ora nos tende ku Nashonnan Uní den un mayoria a fiha un posishon, nos ta asumí ku ta demokrasia di mundu. E mayoria di demokrasia di mundu a disidí ku nan ta bai apliká e sanshon. Anto esaki ta un lei, señor presidente, esaki ta un regla. Niun pais no por keda sin aktua den kuadro di e desishon aki. Pero, e ley cu nos a weta Gabinete Asjes presenta den Parlamento awe, esey si nos no ta bay di acuerdo cune, señor Presidente. Caminda e parti di ley, nos ta encarga nos mes boluntariamente, señor Presidente. Magina bo! Forti number diesshete, Asjes ku koalishon ke entregá boluntariamente outoridat di fiha nos posishon na Kòrsou na Union Europeo. I esaki si nos no ta bai di akuerdo kuné. Sin ku ningun lei òf akuerdo ta obligá nos pa hasi esei. Señor Presidente, niun kaminda no no tin pará ku Union Europeo su desishon riba fiha un posishon den kuadro di un sanshon kontra un pais ta un obligashon pa Kòrsou sigui e ruta aki. Anto, apsolutamente ku nò! Awe, frakshon di MFK enfátikamente, señor Presidente, ta bisa nos ta bai kontra di e kambio aki kaminda Gabinete Asjes boluntariamente ke entregá outonomia dje pais aki den man di 28 pais ayanan na Europa. No por! Apsolutamente ku no! I nos ta bai den desakuerdo ku esaki. Union Europeo ta un organisashon regional, señor Presidente. Señor Presidente, mi ta bolbe ripití, e ta un union regional di 28 pais ku konhuntamente ta tuma desishon pa Union Europeo apliká un sanshon den sierto kaso. Mayoria di nan ni konosé Kòrsou, ni tin gana di di deber pa tene kuenta ku nos interesnan ora nan disidí pa bin ku sanshon. Anto awor un gobièrnu akinan na Kòrsou boluntariamente ke duna nan derechi riba algu ku nos mes por fiha nos posishon i nos a bin ta hasiele for di 2010, 10 di òktober? Apsoluntamente ku nò, señor presidente. Kòrsou de paso no ta miembro di Union Europeo. Nos ta asosiá ku Union Europeo. Anto ora ta kumbiní ta papia ku nos ta famia di Union Europeo. Pero ora tin kuadronan kaminda bo ke haña nivel di bida, kalidat di bida, a tur esakinan ku ta puntonan masha interesante ku ta masha altu na Union Europeo, no, nos ta keda e Caribische Nederland ku un dado momento no tin e mesun nivel ni kalidat di bida. Kòrsou ku sufri dañonan konsiderabel a konsekuenshanan di sanshonnan ku Union Europeo por apliká. Un ehèmpel, akaso si bin sanshonnan di Merka siguí dor di Union Europeo kontra di teritorio venezolano, esaki lo ta un kaso sigur, señor presidente. Anto nos a metele poko di. Un crisis diplomatico na isla Aruba a bira un problema pa Corsou. Paso pa colmo, Prome Minister tabata sita den Forti sin sa ke trein a dale caba. E tabata sa. Ora nan a puntr'el e di no, nos ta un pais autonomo, nos tin nada ke ber cu Aruba. Nos ta autonomo anto locual a pasa Aruba ta Aruba su problema. Ora nan a puntr'el un expresion en tabata sabi di bisa pasobra en tabata comprende ni cu tabata bay tin retaliacion den nos direccion. Un sancion, un peticion pidi dor di Merca na Hulanda anto un opdracht duna na un Primer Minister di Aruba a crea un crisis economico den nos pais. Si, un crisis economico. Señor Presidente, paso e top di tres hombernan cu a bula bin for di PDVSA pa bin shutdown paulatinamente nos refineria tabata bay conduci na un produccion menos di Mogas 95, di gas propano cu ta wordo usa den practicamente tur cushina di nos pais y tambe restaurantnan y tur hotelnan cu tin ta hospeda turistanan. Anto un Prome Minister ta sinta man crusa Den Forti ta papia kuenti outonomia. Anto ku Aruba su outonomia i Kòrsou su outonomia nos no ta krusa dor di otro. Logá Venezuela su modalidat di retaliashon tabata ta den direkshon di Kòrsou. Señor Presidente esaki ta un ehèmpel digno ki ta bai pasa na momento ku nos entregá boluntariamente manera gobièrnu presentá awe e proyekto di lei. Ku nos ta laga 28 pais 9000 kilometer leu fiha posishon pa nos komo Kòrsou. Un bèrgwensa, señor presidente. Un bèrgwensa. Anto tin miembronan di oposishon, partidonan ku frakshon den oposishon awe tambe ta sostené e proyekto di lei aki pa entregá outonomia. Pero esei ta di komprondé, pasobra esei nan a hasi 10 di òktober 2010 tambe. P'esei nan a kampañá den referèndum di sí. Pa entregá outonomia dje pais aki pa salda debenan bieu di 20 ai pasá ku nan mes a krea durante nan periodo di goberashon. Señor Presidente, e prosedura deskribí den Memorie van Toelichting i tambe den Nota van Verslag pa Kòrsou keda librá di daño a konsekuensia di sanshonnan di Union Europeo no lo funshoná. Overleg ku Hulanda promé ku Union Europeo tuma sanshon no ta yuda, señor presidente. E 28 paisnan ta tuma medida despues di kual Hulanda ta unu so i pa kolmo un pais chikitu meimei di e 28 nan. Tampoko prosedura di Rijksministerraad no lo yuda ora medidanan keda tumá. Ata nos ta diskutí awor ku hende di geschillenregeling pa di 20 i piku bia den e pais aki. Geschillenregeling, señor presidente. Ora bo yega Rijksministerraad, anto abo komo pais chikitu tin un geschil ku Hulanda, ta 12 minister den Rijksministerraad ta baribu fe mesa ku bo minister plenipotenciario ku tin un voto. Un voto, señor presidente. Anto awor nos ta bai bisa boluntariamente ku nos ke entregá nos poder outónomo den man pa Hulanda fiha nos posishon den kuadro di sanshon. Eigenlijk, manera m'a bisa caba, señor Presidente y pueblo di Corsou cu ta tendiendo, Gabinete Asjes y e coalicion, y pa straño cu por zona, e fraccion di Pueblo Soberano a. presentá un proyekto di lei pa entregá un parti mas di nos outonomia. Ata aki, señor presidente, nos tin un dokumento dje ayera, 11 di augustus, kaminda atrobe e gobièrnu ta firma un kambio di lei. Ke men full trot ta presentá un lei boluntario pa entregá un parti di nos outonomia mas. Firmanan di tur e ministernan di e koalishon a ta aki, un tras otro, ta firma pasobra nan ta di akuerdo pa entregá outonomia. Señor Presidente, no ta komprendibel kon Gabinete Asjes por bin ku e proposishon di lei aki. Den akuerdo di gobernashon ku nos a haña weta na komienso di 2013, señor Presidente, ta pará ekstensivamente ku e gabinete ke amplia nos pais su espasio pa hiba un maneho di relashonnan eksterior primeramente dirigí riba nos interesnan, ku kontaktonan den region di Karibe lo keda fortalesé. I awor ta bini ku un lei ku ta duna nos ménos espasio den nos maneho di relashonnan eksterior. Señor Presidente, e aktitut di e koalishon aki, Partido pais, ku tampoko nos no por komprondé. Esaki ta e partido pais ku a atrabes di su lider a pidi pa amplia e nòmber di e komishon di parlamento pa Koninkrijksaangelegenheden ku e palabra Relashonnan Eksterior. Nos a kere tabata ta pa reflehá e deseo ferviente ku nan tabata tini pa Kòrsou hiba un maneho propio i independiente riba e tereno aki. Aparentemente esaki no ta e kaso. Pero señor Presidente nos a bai mas leu. Na komienso di aña òf Staten nos a haña un dokumento kaminda tin diferente leinan ku ta rigi den nos pais. Pero tin un masha importante, señor Presidente, nan ta yama nos statut. Anto den nos statut den artíkulo 25 tin pará, anto mi a tende Prome Minister ta menasá kaba ku si nos mes no pasa un lei di sankshon, Hulanda lo bini ku Rijkswet. Nonsens. Priet praat, señor Presidente. Nonsens. Di marka mayó. Artíkulo 25 di nos statuut ta bisa duidelijk, Aan internationale economische en financiële overeenkomsten bindt de Koning, Aruba, Curaçao of Sint Maarten niet, indien de regering van het land onder aanwijzing van de gronden waarop zij van de binding benadeling van het land verwacht, heeft verklaard dat het land niet dient te worden verbonden. Señor Presidente, boluntariamente un koalishon Gabinete Asjes ta presentá den Parlamento pa entregá nos outonomia, trapando nos statuut. Ke men en bes ku Hulanda ta esun ku ta trapa nos statuut, awe ta e gobièrnu di Kòrsou ta trapa nos statuut. Nan ke bint nos na un sanshon ekonómiko kontra otro paisnan. Anto, señor Presidente, laga nos ta honesto, e dos sanshonnan ku ta na kaminda pa dos pais den e mundu aki ta Rusia ku Venezuela. Ta dos sanshonnan. Kongreso ku Senado ta diskutiendo esaki kaba na Nort Amerika. Anto no ta un sekreto tampoko ku Union Europeo ta sigui lokual Nort Amerika a hasi. Tenzij ta Rusia, paso nan tur ta kumpra gas natural for di Rusia. Anto i nan si no ta tin sanshon. Awor nos, nos gobièrnu na Kòrsou, di Pueblo Soberano, Partido Pais, Partido Nashonal di Pueblo, Esun ku a kohe asiento di Partido par. I nos a komprendé ku Partido par awe ke vota pro pa boluntariamente entregá na Hulanda pa e fiha nos posishon den kuadro di preshonnan ekonómiko kontra otro pais. Wèl wèl, señor Presidente. Temen trapament di statut ta na Kòrsou awe. Ora ayera tabata tin diskushon den un komishon di Koninkrijksaangelegenheden over di papia pa wak kon ta posishoná huntu ku Aruba pa lokual a pasa na Aruba, awor na Kòrsou awe 12 di augustus. Por sierto, un saludo pa mi ruman muhé Geraldine ku awe ta hasi aña di edat. Awor ku mi ta kòrda 12 di augustus un dia masha importante. Pero a bira importante awor aki pasobra nos tin un gobièrnu ku un koalishon den parlamento awor sintá ku ta bende ta bende nos outonomia, bende patria, señor presidente. Bendement di patria tin aki nanan. Pero e ke traha pa statut den Staten ke bisa nos pasa un lei pa boluntariamente Hulanda disidí pa nos kua posishon nos ta tuma den kuadro di sanshonnan ekonómiko. No por, señor presidente. I nos ta oponé nos ku tur nos forsa kontra dje lei. aki ku ta wòrdu presentá boluntariamente dor di e gobièrnu aktual. I mi ta sigui, señor presidente. Artíkulo 27, Koki ratu mi kolega di frakshon lo amplia mas riba dje. Te na ora nan pasa un Rijkswet, artíkulo 27, insiso 4 di nos statut ta bisa bo lo siguiente. Bo sa ken ta bisa bo, señor presidente? Indien de regelgeving of andere maatregelen ter uitvoering van de betreffende overeenkomst door het land zijn getroffen, wordt de algemene maatregel van Rijksbestuur of de Rijkswet ingetrokken. E ta wòrdu ingetrokken, señor presidente. Danki. Imposibel, señor presidente. Un gobierno, un homber cu a bay te den Parlatino bay zundra Hulanda, awe den skalchi, ya meneer, ata aki, ata e ley aki, tumele, abo fija nos posicion. Ora mi ke wak e miembronan di Pueblo Soberano den nan cara, pasobra mayoria no ta sinta aki den, señor presidente. Mayoria ta sinta aki den. Bin defendé patria Kòrsou awor no, awor boluntariamente bo ke pasa un lei pa laga otro hende disidí pa nos kua nos posishon ta. Señor Presidente, nos ta bai entregá un amandament. E ta kla kaba, señor Presidente. Nos a hasi un kambio chikitu na dje, pasobra nos a weta un wijziging ayer atrobe, dus esaki ta bira number acht. Aki rato nos ta entreg'el. Bo ke pasa un lei lokal? Perfèkt. Pero bo no ta break mi si pa niun hende tuma desishon riba mi. Mi ta keda ku mi outonomia, ku mi derechi di fiha mi posishon den fòrti. Apsolutamente ku nò, abo ta bai entregá pa den na Den Haag, awor ta bai fiha posishon pa Kòrsou den sala di Union Europeo. Apsolutamente ku nò, señor presidente. Pasobra esaki ta un di derechonan outónomo ku nos gobièrnu tin. Anto si no tin hende kapas ku bo sinta den fòrti fiha posishon di Kòrsou? Bon, splika mi esei. Pero e outonomia ku nos tin ankrá awe den e lei aki ta keda aki na Willemstad. En ta bai pafó. Anto esnan ku ke bende nos patria un bia mas, despues ku nos haña sinku lei di konsenso ku awe no ta funshonando, wak nan, unda ta? Señor Presidente, laga nos ta honesto. Ta Hulanda ta yudando den hustisia fe kuater aña pasá. Lei di konsenso di hustisia, Hulanda drenta den, e ta den prizòn, e ta yudando den hustisia, tur kaminda. Kon ta bayendo ku kriminalidat? Kon ta bayendo ku e aparato di hustisia? E ta funshonando? E ta bayendo bon, señor presidente? Pasobra ta problema tin tur dia, habri korant, atrako aki, atrako aya. 78 arma entregá, sí, di e komersiantenan ku ta tin e arma ilegal pa protehá nan mes. Bo ta kere sunan ku tin foti arma pa hecha baina a bin entrega arma? Absolutamente ku no! Señor Presidente, ta hende ku tin miedu pa nan drenta haña den su auto un arma ku el a adkerí den pasado pa e protehá su mes, el a disidí di buena boluntat bai entreg'el. Ya e ta der vanaf. Señor Presidente, increíbel. Un gobierno di asignatura di pueblo soberano, soberania, independencia. Cu e bandera sigui cana cune, awe ta bay entrega boluntariamente un derecho autonomo cu nos gobierno tin den su leynan local. Increíbel, señor Presidente. Pero berdad. Pero berdad. Un coalicion cu no tin cunes. Nan no tin cunes. Y señor Presidente, nos a participa como Gabinete Schotte den diferente toma di decision den cuadro di e ley di sancion. Siria, Libia, segun mi hasta Iran. Nos a sigui e ruta di di Union Europeo, pero tabata nos decision. Nos decision den forti. Mi tin notulen di e miembronan ku a fustigá den den Forti si, den Raad van Minister. Ta di miembronan ku a fustigá. Awe mi ke wak nan fustigá aki den, den Staten. Nan tabata minister, mi ke wak nan fustigá aki den awe. Pasobra nan lider a bisa nan tene ki retené sierto reserva di nos posishon pa komo partido. Señor Presidente, nos ta wak e desaroyo dje proyekto di lei aki ku a wòrdu presentá. Manera mi a indiká, nos ta entregá un amandament. Nos ta bai over na firm'el un bèki komo indieners, pasobra e lei aki no ta bai for di Willemstad pa otro hende fiha posishon pa nos. Danki. Danki, señor Schotten.